Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Dewis a beirniadu modelau tebygolrwydd di-dor. Wel, dyna'r ddau ddosraniad di-dor sydd gyda ni. So fi am i chi ddarllen hwnna yn eich amser eich hunain. I chi gael gweld pa fath o bethau chi fod i edrych mas amdano pan yn dewis pa ddosraniad i ddefnyddio. Felly daliwch y fideo os chi am a darllenwch hwnna cyn cario ymlaen. Mae siop adrannol, department store, angen darganfod pa mor hir mae cwsmeriaid yn gwario yn ei siop. Fi wnaeth tîm o gofnodwyr nodi amser roedd 1000 cwsmer wedi gwario yn y siop rhwng 10 a 4 ar ddydd Gwener ar ddiwedd Tachwedd. Dangosir yr histogram amlder cymharol neu'r histogram wedi normaleiddio isod. Felly dyma ni a dyma beth mae'n edrych fel. Darganfyddwch gan roi resymau pa ddosraniad di-dor naill ai dasroniad unffur di-dor neu dasraniad normal fydde'r model gorau ar gyfer y data yma. Wel, cofiwch nawr beth mae'r ddau dosraniad angen. Nid yw'r un ohonynt yn addas o achos mae angen bob un o'r dwysedd amlder cymharol fod tua'r un maint mwyn i'r dosraniad unffur di-dor fod yn addas. Felly dim hwnna. A mae angen i siap y graff fod yn weddol fel siap clwch ac i fod yn gymesurol mwyn i'r dosraniad fod normal fod yn addas. Wel, dwi ddim hwnna chwaith. Felly, pan yn gadael, gofynnwyd i'r cwsmeriaid sawl eitem roeddent wedi prynu tra yn y siop. Fe wnaeth yr ystadegwyr gwahanu'r cwsmeriaid i fewn i ddau grŵp. Felly, grŵp A heb brynu un eitem yn y siop. A roedd tua treian o'r cwsmeriaid yn y grŵp yma. Dangosir yr amlder cymharol am yr amser yn y siop ar gyfer y grŵp yma yn y diagram. Felly mae hwn nawr yn dangos yn well na yr un cyn ni. Awgrymwch gyda'r resymau model tebygolrwydd addas ar gyfer yr amser TA, grŵp A, a gymerwyd gan y cwsmer sydd heb brynu un eitem o'r siop. Felly mae'r dwysedd amlder cymharol yn weddol cyfartal. Felly, gallwn ddefnyddio dosraniad unffur di-dor ar y cyfwng rhwng 5 a 20 munud ar gyfer tebygolrwydd A, TA. Lluniwch graff ar gyfer y ffwythiau'n dwysedd tebygolrwydd yma a defnyddiwch y model i ddarganfod y tebygolrwydd a bydd cwsmer na brynodd eitem o'r siop yn gwario mwy na 15 munud yn y siop. Wel, mae y model yn rhwydd i dynnu llun ohono. Mae fe unffur rhwng 5 a 20, felly mae'r arwynebedd i gyd i fod yn 1, felly mae'r uchder yma i fod yn 1 dros 15. Mae'r gap rhwng 5 a 20 yn 15, felly gael yr arwynebedd fod yn 1 i angen 1 dros 15. A ni angen y tebygolrwydd bod cwsmer yn gwario mwy na 15 munud. Felly rhwng 15 a 20, arwynebedd hwnna ni angen. Felly rhwng 15 a 20 yn 5 uned, lluosid yr uchder yn 1 dros 15, a ni'n cael treian. A wedodd yr awgrymiad ar y dechrau tua treian. Grŵp A gyda ni nawr. Roedd grŵp A wedi prynu o leia un eitem, felly un neu fwy, a roedd tua 2 treian o'r cwsmeriaid yn y grŵp yma. Dangosir yr amlder cymharol am yr amser yn y siop ar gyfer y grŵp yma yn y diagram. Dangosir hefyd grynodeb o'r ystadegau ar gyfer y data. Felly dyna nifer oedd wedi dweud o'n nhw wedi prynu un neu fwy. Dyna'i cymydr nhw, dyna'i chwartel isa, dyna'i canolrif, ei chwartel ucha, a'i sigma gwiriad safonol. Awgrymwch gyda'r resymau model tebygolrwydd addas ar gyfer
yr amser T grwpa ac gymeryd gan y cwsmer sydd wedi prynu o leia un eitem o'r siop. Nawr mae hwn nawr yn edrych fel bod ganddo fe siap clwch. Mae dosraniad ar gyfer tyba yn edrych yn gymesurol ac mae ganddo siap clwch gyda chymydr 32 munud a gwiriad safonol 6 munud. Felly cawn fodelu tyba gan dosraniad normal gyda cymydr 32 amrywiant 6 disgwyrio. A dyna gromlin dosraniad gyda'r paramedrau yna sy'n ffito'r data yn weddol gywir. Lluniwch graff ar gyfer y ffwythiau'n dwysau tebygolrwydd yma a defnyddiwch y model i ddarganfod y tebygolrwydd bydd cwsmer oedd wedi prynu o leia un eitem o'r siop yn gwario mwy na 15 munud yn y siop. Felly dyna siap clwch wedi lleoli o gwmpas 32. Ni angen fwy na 15 munud, felly 15 munud i fyny yn mynd i fod yma rhywle. Gosod yn eich cyfrifiannau, cofiwch bod angen 2 bwynt yno ni, felly angen y 15 a wedyn cymydr plus 5 lluosir gwiriad safonol, felly 32 lluosir 5-6 i gael y pwynt ucha, a ni'n cael y tebygolrwydd yna yn dod mas, felly nifer fawr ohonyn nhw. Gan dybio bod ein modelau ar gyfer ty A a ty B yn gywir a bod treian o'r cwsmeriad sy'n dod i mewn y siop ddim yn prynu un eitem a bod 2 dreian yn prynu o leia un eitem. Darganfyddwch amcan gyfrif o'r tebygolrwydd y bydd cwsmer a ddewiswyd ar hap sy'n dod i mewn y siop yn gwario o leia 15 munud yn y siop. Felly ar gyfer hynna, ni angen bod y tebygolrwydd bod person o grŵp A sydd ddim yn prynu un a bod y tebygolrwydd yn fwy na 15, neu bod yn prynu rhywbeth, felly o grŵp B, a bod y tebygolrwydd yn fwy na 15 munud. Dyna beth ni angen, felly ni angen adio y ddau gynta, felly treian, lluosi 1 oedd y tebygolrwydd yna, a 2 dreian a 0.9977 oedd tebygolrwydd hwnna, felly adio'r yna a ni'n cael 0.732 allan. Gwnewch sylwadau ar pa mor ddibynadwy mae'r amcan gyfrif yma ar gyfer person sy'n dod i fewn y siop, un ar fore Gwener cyntaf yn Rhagfyr. Wel, mwy na thebyg yn iawn, ni weddol agos i'r llall, ond efallai bydd y Gwener ola yn Tachwedd yn Gwener Tywyll, Black Friday, pan mae'r siopau'n brysur. Felly byddai'r arolwg ddim yn gymwys mewn wythnos neu 2. Adwen gymwys ar gyfer prynhawn llun mewn Chwefror. Wel, mae siop yn debygol o fod yn llawer mwy tawel yn Chwefror, wedi fwrlwm yn Nadolig a sêl sy'n mis Ionawr, so felly na bydd. Esboniwch pam fyddai ddim yn addas i ddefnyddio'r amcan gyfrif yma a rhywun sy'n dod i fewn y siop 5 munud cyn yr amser cau am 9:00. Wel, mae data gwreiddiol yn dangos bod cwsmeriad yn gwario rhwng 5 a 60 munud y siop, felly nid yw'n model yn addas ar gyfer cwsmeriad sy'n cyrraedd am 5 munud i 9. Felly dylwn ond cymhwyso'r model i gwsmeriad sy'n cyrraedd cyn 8:00, fel bod gyda nhw digon amser i fod yn y siop. Ymarfer gwaith i chi. Mae dyllynau fe, mae'r atebion yn dilyn wedyn, felly os ych chi angen dalio'r fideo i wneud yn siŵr bod chi'n cael yr atebion i weithio mas. Fe gan yr hap yn y wedyn M, ddosraniad normal gyda chymydr 4.5 a gwiriad safonol 0.8. Tra bod gan yr hap yn y wedyn F, ddosraniad normal gyda chymydr 3.5 a gwiriad safonol 0.2. Cyfrifwch. Tebygolrwydd bod M
rhwng 3 a 5, a wedyn y trefegolrwydd bod F rhwng 3 a 5. Mae'r diagram yn dangos y ffwythiant dwysedd tebygolrwydd ar gyfer mas E, tynnell fetrig, eliffant sy'n oedolyn o Affrica sydd wedi ddewis ar haf. Yr arwynebydd o dan y graff rhwng 3 a 5, eto mae'n clwmu mewn gyda'r ran A, yw 0.834. Pa wybodaeth mae hyn yn rhoi i ni? Nodwch gan roi'r reswm pa ddosraniad normal yn fodel tebygolrwydd addas ar gyfer hap yn y fydyn E. C. Mae gwyddonydd sy'n archwilio i'r eliffantod yma yn meddwl y gall fodelu mas yr oedolion yr eliffantod wrth dybio bod cyfrannedd gwrywaidd i benywod yr eliffantod fod yn 11.9. Bydd mas oedolion eliffantod gwrywaidd bydd ganddo fe dasraniad normal gyda chymydr 4.5, tynnell fetrig a gwiriau safonol 0.8. Yr un beth ar ran A. A bod gan mas oedolion eliffantod benywaidd dasraniad normal gyda chymydr 3.5 a gwiriau safonol 0.2 fel F yn ran A. Ydy'r model yma yn cydymffurfio ar wybodaeth o fewn y rhanbarth wedi liwio. Wel, triwch i'r hynna, daliwch y fideo, ych mae'r atebion yn dilyn nawr. A dyna'r ddiwedd y clip yma o'r fideo.